Hi mayam, mayam ngasidi tan noina pujarae sisina kobi sakne aduga sina salad leire aduga sina mangan uti amju leire adudi mayam chaba horojiko sini mayam lange thangna da yum saga lei baduna Tan nụ kia khuyết nằm nhằm hảo em sama sem nuai tere kuna dumpai nuai ti sab
Hòm nó tí ra.
ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ 이나오빠 합동 이나오빠 먹지구나. 음. ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯇꯟꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯇꯟꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ ꯇꯟꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯇꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯟ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ